Асхыс аймаандағы Кызлас аалдағы сидік чуртасха кірген олғаннарның уйаҷах кінінзер Наа чыл алнынҷа соох апсахнаң хар хызыҷах алып килгеннер. Мындағ аалҷыларны мындағы олғанахтар чидікпин сағааннар. Полған на пала Наа чылда хайхастар поларына ізенче. Амды тізең, ол нымахтағы тіріг матырлар оларны майрамнаң чылығ алғыстапчалар. Олғанахтар тізең аарлығ аалҷыларға Наа чыл кибелістерін пірсі-пірсінең артых чоохтабызарға кӱстенчелер. Соох апсах хаарчахтарынаң аймах сыйыхтар сығарча. Полған на пала оларны воспитатель пастыра сыйлап пирче. Кічіг частығларға ойнаҷахтардаң пасти улуғларына сотовый телефоннар даа читірілгеннер. Мындағ чалахай ӱлӱкӱнні тимнеп килген уйаҷахтағы палаларға «Благодарение» чыынды. Чағдапчатхан Наа чылға удура пу Кызластағы олған туразынға пістің арғыстар, аймах предпринимательлер, Ағбаннаң, Асхыстаң чыылызып, фонд «Благодарение» пірігізіп, я, пу мындағ аар чуртапчатхан палаларды, ну, хайди тигі, Наа чылдаң алғыстабызарға тіп, сыйыхтығ килгебіс. Кызластағы уйаҷах кінде пӱӱнгі кӱнде прай 21 пала чуртапча. Оларның аразында ӧӧнінде сидік чуртасха кірген сӧбіредегі олғаннар паза паба-іҷезі чох халған ӧкістер пар. Наа чыл алнынҷа мындағы оолах-хызыҷахтар соох апсахха пічік пазып, постарының чазыт сағыстарынаң ӱлескеннер. Оларны «Благодарение» чыынды чағбан чӱректіг кізілер сылтаанда полдыр пирді. Піс чыып алғабыс ахчалар, ахча 6 муң. 21 подарок иткебіс пу Кызласовский детский дом, реабилитационный центрда. Олар пасханнар письмо Деду Морозу. Но ниме олар хынғаннар, ол прай ниме пас салғаннар. И піс вот роль Деда Мороза алып позынғабыс, я. И алып алғабыс оларны куклалар, машинкалар, телефоннар. Прай ниме, но ниме оларға кирек, ну, то и алып алғабыс. Прайзы позының сыйығы ӱчӱн алғыс читір турған, пасхазының ӱчӱн ідӧк поғдархан. Мындағы палаларға ідӧк чағбан чӱректіг идінҷектер тадылығ сыйыхтар ит пиргеннер. Чағдапчатхан Поғаҷах чылын амды оолах-хызыҷахтар уғаа пӧзік ӧңнеліг удурлирлар. Сыйыхтарынаң удур-тӧдір махтанызарлар. Алғыстапчабыс фонд «Благодарение». Піс олардаң хада ӱр хада тоғынчабыс. Олар пістің палаларға, ну, чыл сай полысчалар. 2017 чылдаң ала ол сыйыхтар, паза палалар сурынчаң, читпинчең пірее кип-азахтар алай пасха даа нимелер олар палаларға сыйлапчалар. «Благодарение» чыынды сидік чуртасха кірген олғанахтарға сыйыхтар идіп, Наа чылда хайхастар толчатханын, чахсы кізілер пар полчатханын Олег киречілеп пирді. Мындағ ӧріністіг кӱнні олар сағыстарында ӱрге артызарлар. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.